تماشاکن سلام. هر وقتیون بخیر. بشر حقوقی حصه ده اکتیو خبر منبعون وطن آذربایجان رسپوبلیکا ده 3 سال از مدنی، اجتماعی یعنی سیاسی اکتیویستون محبوسی. آن منبعون بوه شنسته که 2022 سالی سنتیابر مانگی کو آن توجه تزیقون مرحله بینوبن. یعنی اکادمیک شخصون، مدنی، جامعه لیدرون، یعنی فعالیتی حقوقی اکتیویستون از جمله آن محبوسون دهیم. بختیار حاجیف، قباد ایبادوغلو، الوین مصطفایف، آیخان اسرافیلوف، جمیل محمدلی، رایل عباسوف، آفیالدین محمدوف، الوی حسنلی، محمد ککلو، سوینچ واقیف قیزی، عزیز اوروجوف، نرگیس ابسلامووا، ایلهام ازغولیف، ارشد ابراهیموف، تیمور کریموف، ابراهیم همتوف، ابراهیم قبادوغلو، محیدین اوروچوف، حافظ بابلی، توفیق یعقوبلو، شامو امینوف، ایلنارا قاسیمووا، کیف قربانوف، علی زینال، رامین بابایف، مشفیق جبار، الکیم امهاروف، علی اصغر محمدلی، رسلان عزتلی، ایمران علیف، انار محمدلی، فرید مهرعلیزاده، اقبال آبیلوف، بهروز صمدوف. برنامه آن بخشده جناب ظهیرالدین ابراهیمی آذربایجان رسپوبلیکا سیاسی مسئله تحلیل که این طولش اکتیویست اوریسیت ده دمه همراه بده. دعوت کردم تماشا بکنم. آذربایجان رسپوبلیکا ده دوارده اصری نویمینه سورون اول ده چانگل devlet pegırdımuni neticede gili faşiste toyfe hakimiyetiş zapt kardı ve respublikada işte mütlegiyet rejimiş onu. Hatta Azerbaycan Respublika müstakil baba peşen cüre rejim davamış kardı hatta tikiyen zümand be. Mesela Azerbaycan Respublikada müthiş gili rejim hasti ev ایو جیمون کرده همه خالگون اشته فاشیست رژیمی zulmi jitonu uğatıda. Jugu gili diktatüre rejim adeten tarihi tecrübe sübut kardı ki ev işte ahali başta diktatüre menafi hemen başta hakim toyfe menafi tabi kardı رو چه مقاومتی سندنی رو چه معنوی کیفیتون چه آره بارده ده و باردش پیده مثلا آذربایجان رسپوبلیکادن وضعیت جگوی انسانی هر انسانی گلی معنوی کیفیتش بده اما معنوی کیفیتن چه ولی عبارت که هر گلی انسانی هم دینی منسوبیتش استه hemen milli mensubiyetiş isti. Boku hükümet Azerbaycan'da jimun karda xalqın hem milli mensubiyeti çi dasta sa siyaset vardı da hemen çi milli mensubiyeti. Yani milli ve dini mensubiyet babe insanın hakim toyfe kom keyfiyeti budu babe kabul bukun. Azerbaycan'da jimon karda bu miye xalqın bape ve Türk pekardın Azerbaycan'da jimon karda dindarın bape hema Vahabi ideolojiya kabul bakan. Çi hakim elite Heydar Aliyev rejimi Aliyev'un rejimi barda siyaseti esas mana çi mi ibarete Jugu gili müthiş rejimi, zulmi, jitonu, jimon karda xalqın da giliyen Tuluşunin. Tuluşun tarihen İhazu çosa suri darozi çama ecdadın hemişe ve İmam Hüseyin Mektebi sadiq odamın ban. Hemişe Şiye ideologiyasyon müdafiye karda. Esasen az buttam. Yani Tuluşun hemen çünkü çama Tuluşun arada çama sınıya boylum munan hasti و اما دوان وی مهربان هجو تاریخ درزی هجو بنا بوا جیمون مون کرده اصلا بنا بوا مون هیچ کلی پرابلم نی به سببن Azerbaycani
که Azerbaycan da برقرار به ام رژیم کیسته تولوشون اساس کلی هدفش پیقدی که چون دینی منسوبیتی عوض بکو و تولوشون قدغن کردشو که اوان اشتکده و امام حسین علیه السلامی احسان بدون بچه خاطره احسان دوی قدغنش کرده و یا مچتونه ده همونه محرملیک مراسمی غیر کرده قدغنش کرده و اصلا قدغن موجوده ببینن و تولوشون اشتنی تولوش فوتی قدغنه تولوش ملی منسوبیت است یعنی تولوش باید باشه تولوش نبوده تولوشی نومشونن قدغن کرده تولوشی تاریخشونن قدغن کرده تولوشی تاریخشون سخته نوشته جادشون نوشته سختشون نوشته و هر جوره با تولوشی فعالون دیوون گتیدن با اون تارسو میدن اونی با زبون گتیدن اونی اشته عقیده که گردونی مقصدشون استه چه آذربایجان حکومتی بارده و تولوشی مناسبت بارده سیاسته و چی می نتیجه این که اصلا دکنن چما حالا چه حادثون با ناف چما چانگل عالمشون ترمه ده شهید کرده چند چما فعالونشون و ترمه شده اصلا چما عالم اقبال ابیلوف زندانه ده شدن چه هیچ کلی گنوش نی اصلا توسا اصلا حالا پیدا کرده زندانی که به کم جنایتی بچه گیبونن چون مانگشون با استینتاق بارده ایو محکمه قرار شده چون مانگ افشون زندان دوقتی که استینتاق بابان هیچشون به ثبوت کرده زنانی هیچی هم پیدا کرده زندانی ایجان چون مانگ درستشون کرده که جشی پیدا کن که به اشتنن به گلی ماده نشون پیدا که او گویا به وطنی خیانتش کرده و یا 17-18 سور کو یعنی زندان جزا بریف پیدا شونه حالا که جچی اوی به ثبوت کرده زندانین غرضی چمی بنان چما چکم وقتی چما چانا عالمونشون فخرالدین عباسزاده نورزلی محمدوف و چه دقله فرزند شهیدشون کرده چه آذربایجان حکومتی به تولوشی بارده شغل ظلمکار گلی سیاستی نتیجه اصلا تولوشی ملی فعالون اجا گفتم که چما عالم اقبال ابیلوان تولوشی ملی فعال حساب بنینه چونکه تولوشی تاریخی امید ده به تولوشی etnografi umut به اون تما اون موضوع چجوری جنایت ترکیبش به وزنه کی ancak bana Azerbaycan Respublika faşistler rejimi تزیگی جیتونو با ادامون و bu cemiyette, جوگل cemiyette de yani جور عمل yani işte خالقی تاریخی امیتی عمل cinayet terkibi بابه cinayet terkibش به بزنه جو devlet, جو faşist devlet, جو faşist cemiyet mez işte خالقی تاریخی امیتی جهدی bana devleti خیانت حساب کرده بزنه اون آذربایجان اون بکو حکومت کرده در جاگو اون بشری جنایته بشته خالقی مناسبت ده اون حکومت بشری جنایتی رو داده قرازیان چما Aslan Qurbanov numadaqlı cevon zindona de bayşun saf kordayım ki hafta sur koşun bariye boyu qarazi çama Rashad Ahmadov sana Rövşan açı familiya təəssüf ki kimi yodu beşə Baxtiyar Ağazoda Mirhafiz Cəfərzadə bəbaşı Mirhafiz Cəfərzadə avana zindanadan və bavunşunan 17 sor koşunduğu güya umum və devləti xəyanət üçün çi üçün qarda və devləti xəyanət çünki başa toluş üçün bu da çünki toluşu haqqınşun talab qarda toluşu hüququnşun talab qarda Azərbaycani konstitusiyada növşdə hüququnşun bu toluşun talabşun qarda və səbəb bavunşun nomuna güya umum və devləti əleyhin və devləti xəyanət üçün qarda tamam dü və şərqli pisuxtayon ibarəti بچه ما دیندارون هم بجوره دیوان گتیدن سلام علیکم شما هر وقتم خیب بود شما عزیز
Tuluşi international TV salam ötdən və bütün dünya tuluşun şi sorusun bəpəyi de tuluşi qıla yola adovat qatdan. Bu qılay milləti məfkardı yəni çay zavoni bəbə bastani. Çatonan çay alimun xişdidən. Yəni milləti navabışı çay elmi udamunin çay navada bu şakasun abuni məfkardıdan qışdan. Rəqun nümunə çama rəhmətli Novruz Ali, Şəhid Novruz Ali Məmmədov, Fəxrəddin Abusada. Amma bunun kami kardadan, hələ esən Azərbaycana da tuluşi yola müsibət və iyrənc qılay küçlüdən qardı tuluşi çay tarixi vətəni. Aydı bir vəcə ruhun da qardıdan. Heç qılay sosial infrastruktur qardıdan çama tuluşi bölgədə, şimali bölgədə xalq məcbur bedə kuç bıqa. Azərbaycanın müxtəlif vurun ki, konusda Türkün yaşamış bir co millətin başamındalar. Və amma da vasitə çama korpun asimilyasiya qardıdan, əməni məf qardıdan. Ömrə bu. Dəminciyən babın kami qardıdan. Dasunğanda və Hamsiya dövlətin, yəni əsasən Kana Sovet hökuməti əraziyədə, Rusiyada və ya Toluşijidə Yüksəmə mədəni muxtariyyatın imkan döydənində rüşvə, müxtəlif korrupsiya runuda və satqına Rusiyadan har dövlətdə satqınında və Rusiyadan və satqınında puli alamış məxəsində, puli vasitəsində, korrupsiya vasitəsində çama həqiq pidajını üyən, darışdın. Bəzi vaxtında mən nailəm bezindən. Amma bəbə çıxınabıtdən bu amaçda mübarizə davam bəkamun. Bütün dünya toluşun az davet kardı edən bu mübarizə. Çama peşdə bəbə amma işdən bəmandamun. Sıva amma heç kəs yaman çama peşdə. Toluşada, nəngi toluşada, bütün Azərbaycan səviyyədə mamurun jun kaviyaşır jun uşniyə ki, toluş koncubu çay haqqı darışdı. Toluş tamam və kölə vəziyyət evinə basat Azərbaycanada. Bütün dünyanın qudrətinə dövlətin bir kəşfi kardıdan. Hakasa işte hayadı. Ama böyle Səfərbar Bamun bütün toluş, şimali, cənubi toluşan. Səfərbar Bamun ama ne çı şu bekardı, çı vəziyyəti bekardı, çama toluş var ancaq. Bütün dövlətinlə bavinduğun, Azərbaycanı Çinavotun qəddara, hakimiyyətən bavinduğu ki, ama boşda və hərəkətin yanında peşdə damandamın, ama məcbur babi damanda və söhbətən bumi. Xaşkardan bütün dünya fəala toluşunku, hovunku, buvunku, Səfərbar Bamun. İşte xalqı ki, müsibəti, bu müsibət tarixədə və heç milləti savunmalı ki, bu sisori çama toluşu mafkardı. Coğlun vardı, Qarabağda zene ki bütün muharibə yani en qaynara vurur, en daşada vurur çama toluşu köylün revanda ki devasitədə toluşu say kan bakan, çay aşmardamuni kan bakan, ama kan bu bamun. Ama həmişə azlab ağlatıcı görkümüyədir. Həmişə hasura məhrəmli də işte kada ama ehsan edimun. Diyon da həmmə ailə ehsan edin, aşurərici işte diyon da, di kan da, kali kan da təkiyanın çay aşure ruji همونا تکیه امام حسینی عالمون تکیان دا امام حسین عالمی اگه عالمون پیاتیمون اما نباید شلبیمون اشیمون با سی خلیفه و اوجاق اشیمون و اوجاق دا ایو dini artefaktun isbin avoni ziyaret ekimun. Şura hükümeti doğru be. Şura hükümeti de din qadağan be. Maçtun davastaşun be. Ama kanuna da ama hasura ayini icra ekimun. Aşimun ba Seyyid Xalife ocaq. Cildiye de çama hamsiyediye de be. Çayı İlham Aliyev rejimi, Heydər Aliyev rejimi ki برقرار be. Avon dekha çiz çun kardı. Çana da bapim toyfa vahşi bu ki başta xalqi münasibətdə жоғы bəşəri cinayətini bükür. Avun çama Seyyid Xalife ocağa da ayo dini artefaktun istbin. Avun şun həmmə dыздишуни бардышуни мәфшун карди. Mesela ocağa da hiç kili dini artefakt ni. Az ba vaqti ağıl bim. Miona məktəbdə
handi debim. Çominci 5000 sinifunda handi debim. Tragik çimi yudade. Azan aşim. Ama artefaktun maça hakim. Ay gles be Ali Lengari zavtimun. Ali aleyhisselami Lengariz. Ayo Lengiriz yani. Çay peşo hatta bir bana çakmarize dabanşanız biz sığa da ibaret. Beşun ana maçaşun jabe afsuf babes ba marmari oxşaşdı be. Ona da beşun dastasiya be maçaşun karda be. Harkas karda be maça karda be. Be Ali Lengariz vutaymun. Sana ayo gabi sığunan ismin saysıq. Ayo غرونی الف با ayo نوشتایون ismin. Avunian maçakemon bacha sağgardimun. Avunşun hama barde. Hama mafşun karde. Tika jo umun bexduay insanonin ki hakimiyetşun gata ve baçama dini mensubiyeti, baçama milli mensubiyeti jo divon gateden ve çama faalon jo badbaxt kardidan. Çama dini alimun. Şeyh Serdar Hacı Hasandi. Sof عقیده نه انسانه. اما زندان ده. ایکارشون قطع سه سرشون به کدوی کی جوشن زنه که همشته ایده یکو بغارده بین باکا İlham Aliyev rejimi tarif کرده. بنا جیر معلوم استین، جیر دینی آدمون استین. işte عقیده کو گاردن. یا تارسی کو گاردن یا مادی مسئولیتی کو گاردن مادی یعنی نرسایی کو گاردن بچه سبب سه گاردن اما اف نگارده. از زندون بشه ایجان خدو طرفه işte söhbətine ki hatta beşun qadağan kardı ki maçtın da ab babe moize nahandu. Kaun da üzürün da davet kardı bin abaranşi adi söhbətə ki beşun talabşun kardı ki tı İlham Aliyev rejimi müdafiə kardı söhbətin bikə. Ayın bagiş nəqəti və afşun ijan zindun adı yuddan ni çan sorbi. Dırız müddetine zinduna cazışundu. Zindunda baknidin. Şavu عقیده manda, sof عقیده نه insani. Şavu çan odamın azabın hem zindanیم. Ama resmi raqam jo ki Azerbaycan'da 23000 mahpus ist. Çavun 7000 dindarin. Ümumiyyətlə Azərbaycanın xalq dindarı xalq yəni. Azərbaycanın xalq müsəlman xalq işlərin Azərbaycan müstəqil به عرفه ده آذربایجانی اهالی 8% شیعه منسوبین اهالی به چه پیشو بینشون کرده وهابیزمی تبلیغ کرده هیدر علیوی devirde پیشو İlham Aliyevi devirden sana با شیعونشون بینی کرده دیوان گته sen İslami parti faalonşun همه گته شدشون به ترمه نارداران ده از 15 مینه سوری و ناردارانشون دیوان گته چند ای odamشون کشته چایو 2017 مینه سوره ارساف کردیم زن گنجه ده و شیعه اهالی دیوانشون گته آندن رپرسیو حرکتون با پشته اصفوتن که آذربایجان ده شیعه اهالی کامده یعنی طایفه ان رژیم کیسته بود اعلان کرده ده که یا başta مقصد نایل به آذربایجان hani şiye devlet beyazeni, şiyon devlet beyazeni yani Azerbaycan'da hatta ve dini aleyh mübarize bardidani یا آذربایجان گله آذربایجانی خالق دیندار خالق نی یعنی با خود بو وکردنی شغل بشتکی گویا شیطان پرستون طرفه ده البته هم دو گله مفهومه است ان رژیم لغو بابا پیش انشالله لغو بابه چیکو وقتنه چما دینی ادامون با ما افتین چی میگه داده افتین که خود صبر چل سوره حالا İlham Aliyevi ümumiyyətlə Aliyevin rejim ki Azərbaycan müstəqil və hala çılsur tamam bani inşallah ba çılsuri arasni və ın rejim nabud bəbi inşallah ın rejim sərniqun bəbi və da çama xalqın həmə azad bəbi həmən işte dini azadiyan və das bavardin inşallah ın rejim anada behayu baki hətta Rusiyadan çama dini alimun istin avun şiə mənəviyyatı müdafiə kardidən شیعه معنویاتی تبلیغ کردن امام حسین مکتبی عدالت عاملون تبلیغ کردن که چجوری امام حسین همیشه عدالتی طرفه ده با اش طرفداران همیشه عدالتشون مدافع کرده عدلی طرفه ده بان با جواب موعظه گره مثلا چما ذوالفقار میکائیل زاده
حافظ القرآن جاوگلی عالم Azerbaycan taraf که روسیه طرف بود طلب کرده که ای بدو çünkü güya Zülfqari ve Hacı Zülfqari güya ve Azerbaycan devleti xəyanət کرده ve halinden ön Azerbaycan devlet kisi devlet işten başta xalqi xəyanət کرده devlet işte xalqi məhv کرده ده اچه mənəviyyəti məhv کرده ده ای zulmi jiton oğati ده اچه فعالın kışdı ده و اون şər qandı ده ده şər madde avuni zinduna da pıxnidə çavun aylın بدبخت کرده ده و ایتکن نونی محتاج کرده ده çavun ağlın و وشی کشته ده نبوده ki رو تمیز insan تمیز عقیدن insan و خود صادق به insan başta imamın صادق به insan بوده ki و Azerbaycan devleti xəyanət کرده çünkü ki Rusiya hökuməti محکمه قرارش بکرده که و زülfqar میکائیلزاده و Azerbaycanı ədənimon ta ki Azerbaycan محکمه ماتریالون cinayətən materialın bövğanda ama işten diye bakalım başı bu koy. Diyakamun ki həqiqətən iyo Zülfqar Mikayilzade çı cinayət çıkardı ki. Yani Azerbaycanı hükümet رو به عدالت حرکت کرده و انشالله خداوند عالم که İlham Əliyevi toyfə کرده cinayətin به cəza onu bağatı heç vaxt həmişə رو به عدالت həmişə غالب olma. Yani zulüm həmişə nabid bə. Zulmü umur həmişə kan bə. Həmişə ədalət qalib olma. Əgər ədalət bu tarixi dorozi qalib olma bənəbə, insani cəmiyyət bu səviyyədə inkişaf kardı nəzni. İnşallah zulümkarın həmişə nabid bən və bu səfər nabid bəbin. Dəxədə کمکی. عزیزان تالش من در سراسر منطقه تالش شمالی به جنوبی و در سراسر دنیا سلام عرض کردم. فعالان سیاسی و فرهنگی در آذربایجان که به طور عمده تالش سینه بسیار نگران کننده. چند تا نمونه مثلا فرض بکن که دکتر فخرالدین عباسزاده رئیس مجلس جمهور خودمختار و در 1992 یکی شبه که اشتنم باتش بکه من کشن و کشتشونم. یه نفر دیگه هم خب نوروزعلی محمدوف و یه پروفسور زبانشناس و اما آدم رو هم در همون دانشگاه باکو و سردبیر مجله تالشی و که اینی یک جوری سربلیس کردن. یک آدم دیگری رو هم که در هم رابطه کشته شده عمدتاً شاعر و نویسنده اینه، یکی علی ناصره خدا رحمتش بگره. از وقتی که باکوش من سالها پیش این ملاقات کرده با حمد چند روزی بیمینه به اتفاق عده دیگری و به هر حال متاسفانه ابم یه بیماری سرطان گرفته و به طور خیلی غیر منتظره‌ای فوت کرده شد. در همین حال هم یک کسان دیگری هم بینم آقای کاهین میرزازاده که رئیس اکادمی ملی تالش در بلاروس و یا آدم دیگری به نام علی مثل ایادوف که از فعالین تالش در امریکا و منظر میخوام عبادوف منظورم بود و یکی هم علی اکرم همتزاده که رئیس جمهور اون دو به اصطلاح جمهوری خود مختار تالش مقام بود که در هلند زندگی کردی و همه عزیزان به یک شکلی یا از کشورهای مثل روسیه، امریکا، جاهای دیگه به باکو بردشون نبون یا در هم محلهایی که بینه کشته بینه و عمدتاً هم مثل این که سرطان گرن و بیماری های نظیر. دولت باکو نبود که انت آزادانه
دست به این نوع جنایات بزنه و هزینه مده. باید یک کاری بکرم که حکومت متوقف بکره این جنایتون علیه فعالین سیاسی، مذهبی، فرهنگی، ادبی و غیره، تالش و غیر تالش مخصوصا. اما متاسفانه مثل این که آقای الیاف فقط به دنبال نابود کردن تالشه نه. به هر حال از به نوبه اشتن به عنوان یه تالش به اصطلاح ایرانی و کسی که تالش در چه قلبی که داریه، خواهم خیلی فعال ببوم در این رابطه و اگر کسی اطلاعاتی در این مورد داره در اختیار چه بنه از حتما مورد توجه قرار دهم. دولت الیاف مثل این که اون بازار خیلی آزادی روش پیدا کرده شه که در بازار آزاد هر کاری که بخواد کره. دنیا اینجوری نیه، نباید ببو، اما باید الیافی متوقف بکرم، باید متوقف ببو. ولی خب راهش اما که فعال ببم، اطلاعات پیدا بکرم و اطلاعاتی هم به افکار عمومی تزریق بکرم در همه جا، در همه سطح منطقه و دنیا. با عرض تشکر برای این فرصت، به امید صحبت به دیدار بعدی. خداحافظ. ازت باشمون تماشا بکمون به این هفته وجنیه باخشه که چمکوی همرون باشمانو حضور باردشونه. تالیش اینترنشنال تیوی همه طولشون صدایه. حقی پناه هده بماندن. Bavindiyum. Tuluşi, parçami, himni, suakı bavindiyum. Çama millet basanı işte haki. Bavindiyum. O bakuşunu çoku banda çıkıdı boşuna şumi. Bana pamba başı da avdıla da dışta bumi. Hala hürmet no da av başta bobun mardanumi. Açay Osman da avun çakka çakip bavindiyun. Çama millet basanı işte haki. Bavindiyun. Akiyay ımkiye zardüşte bobu boşniyaşı. İkerem vindi açay ombura posnun evaşı. Beşe buhar mahulu atropat üjnem bebaşı. Do baka işte rişa işte rağib bavindiyun. Şama millet basanı işte haki bavindiyun. Baçama bın hakaro soğuna eğandu ki kole. Çiçe farkış koli. Türkiye, Arabe ya Moğole. Şağoli iglenomesti anumanki şağole. Babre avçavunam bakka baki bavindiyun. Şama millet basanı işte haki bavindiyun. Maluğandan batoluş. Toluşun hamma malum. Valişa çok votaşı tir bıgatım başıma bolu. Bama herkes peraşu ay bakamum vırtı bolu. Peşu çay zikmevile şat başakı bavindiyun. Şama millet basanı işte haki bavindiyun. Rüj rüj gom babe ki sahibi meydon babe ev. Babe cem boşta haki beyne be üsyon babe ev. Çoku ba sıfta üjen khan toluşustum babe ev. Toluşi boydağı parçami himni suaki bavindiyun. Şama millet basanı işte haki bavindiyun.